gèle. Sous le fuligineux éteint d'un ciel d'hiver, le froid gerce le sol des plaines assoupies. La neige adhère au flanc râpé d'un talus vert, et par le vide entier grince des vols de pie. Avec leurs fins remous en serre de harpies, de noirs taillis méchants s'acharnent à griffer. Un tas de feuilles d'or porées s'encharpillent, en s'imaginant tendre au loin casser du fer. C'est l'infini du gel cruel. Il incarcère l'autre âme en un étau géant qui se resserre, tandis qu'avec un dur et sec et faux accord, la cloche de bourg voisin dit sa complainte, martèle obstinément l'âpre silence, éteinte que, dans le soir, là-bas, on met en terre un mort. Les brumes, brumes mornes d'hiver, mélancoliquement et douloureusement, roulées sur mes pensées et sur mon cœur volant linceul d'entendement et de rameaux défunts et de feuilles froissées et livides, tandis qu'au loin, vers l'horizon, sous l'ouatement mouillé de la plaine dormante, parmi les échos sourds et souffreteux, le son d'un angélus lassé se perd et se lamente. Encore il va mourir dans le vide du soir, si seul, si pauvre et si craintif, qu'une corneille, blottie entre les gros arceaux d'un vieux voussoir, à l'entendre gémir et sangloter, s'éveille et doucement répond et se plaint à son tour à travers le silence entier que leur apporte. Et tout à coup se tait, croyant que dans la tour l'agonie est éteinte et que la cloche est morte. Sur la côte, un vent rude soufflait par les azurs cendrés, quand du côté de l'aube, ouverte à l'avalanche, l'horizon s'ébranla dans une charge blanche et dans un galoufou de nuages cabrés. Jour entier, jour clair, jour sans pluie et sans brume, les crins sautants, les flancs dorés, la croupe en feu, ils ruèrent leur course à travers les terres bleues, dans un envolement d'argent pâle et d'écume. Le relent grandit encore, lorsque le soir, coupant l'espace entier de ce grand geste noir, les poussa vers la mer, où criaient les rafales, que l'ample soleil de juin, tombé de haut, se débattit, sanglant, sous leur farouche assaut, comme un rouge étalon dans un rut de cavale. Les corneilles, le plumage lustré de satin et de moire, les corneilles, oiseaux placides et dolents, parmi les champs d'hiver que la neige a fait blanc, apparaissent ainsi que des floraisons noires.
l'une marque les longs rameaux d'un chêne ami. Elle est penchée au bout d'une branche tordue. Et, fleur d'encre, prolonge une plainte entendue par le tranquille écho d'un village endormi. Une autre est là, plus loin, plus rare des solitaires. Sur un tertre remassa des bas comme un tombeau. Eut longuement ce rêve en ce coin rongé d'eau, fleur tombale d'un mort qui dormirait sous terre. Une autre encore, les yeux fixes et vigilants, hiératiquement, sur un pignon placé, reste à l'écart et meurt, vieille et paralysée. Plante hiéroglyphique en fleurs depuis 1000 ans. Le plumage lustré de satin et de moire. Les corneilles, oiseaux placides et dolents, parmi les champs d'hiver que la neige affaiblant, apparaissent ainsi que des floraisons noires. Vaguement, voir une fleur là-bas, fragile et nonchalante, en cadence dormir au bout d'un rameau clair, en cadence, le soir, fragile et nonchalante, dormir, et tout à coup voir luire au clair de l'air, luire comme une pierre, un insecte qui danse. Instant de nacre en fuite au long d'un rayon d'or, et voir l'horizon un navire qui danse sur ses ancres qui s'enflent et tentent l'essor. Un navire lointain vers les grèves lointaines, et les îles, et les havres, et les départs, et les adieux. Et puis, ces choses lointaines, ces choses du soir confient les hasards. Craindre si la fleur tombe ou si l'insecte passe, ou s'il part le navire à travers vent, là-bas, vers la tempête et vers l'écume et vers l'espace, danser parmi les houles énormes, au son d'éclat. Ton souvenir, il mêlé à ses présages, à ce navire, à cet insecte, à cette fleur, ton souvenir qui plane, ainsi que des nuages, au couchant d'ombre et d'or de ma douleur. Vénus ardente, en ce soir de couleur, en ce soir de parfum, voici grandir l'orgueil d'un puissant crépuscule, plein de flambeaux cachés, de miroirs défunts. Un chêne avec colère, à l'horizon, s'accule, et, foudroyé, redresse encore ses poings au ciel. Le cadavre du jour flotte sur les pâtures, et, parmi le couchant éclaboussé de fiel, plane de noirs corbeaux dans l'or des pourritures. Et le cerveau, certes morne et lassé, soudain s'éveille en ces heures de fastueux silence, et ressonge son rêve infiniment lointain, où la vie allumait sa rouge violence, et, comme un grand brasier, brûlait la volonté. Et le désir jappant et la ferveur torride ressuscitent le cœur mollassement dompté. Et voici que renaît Vénus fauve et splendide, guerrière encore,
comme au siècle païen éclair, qui l'adorait en des fêtes tumultueuses, tandis qu'elle dressait, comme un pavois, ses chairs, pâles, le coude ardé, les narines fougueuses. Les cierges, ongles de feu, cierges, ils s'allument les soirs, doigts mystiques dressés sur des chandeliers d'or, à minces et jaunes flammes, dans un décor, et de cartels et de blasons et de draps noirs. Ils s'allument dans le silence et les ténèbres, avec le grésil bref et méchant dans leur cire, et se moquent. Et l'on croirait entendre rire et prier autour des estrades funèbres. Les morts, ils sont couchés très longs dans leur remords, et leur linceul très pâle et les deux pieds dressés, en pointe et le regard en l'air et trépassé, et repartis chercher ailleurs les autres morts. Chercher, les cierges les conduisent, les cierges, pour les charmer et leur illuminer la route, et leur souffler la peur et leur souffler le doute, au carrefour multiplié des chemins vierges. Ils ne trouveront point les morts aimés jadis, ni les anciens baisers, ni les doux bras tendus, ni les amours lointains, ni les destins perdus, car les cierges ne mènent pas en paradis. Ils s'allument dans le silence et les ténèbres, avec le grésil bref et méchant de leur cire, et se moquent, et l'on entend gratter leur rire autour des estrades et des cartels funèbres. Ongles pâles dressés sur des chandeliers d'or,